يكون ما خو حمدنا أحلفنا ينهدن نطب ماي بحرنا الذي دمايو فكيمنا يبرت مسواتي خفيلنا قربنا يحارنا حماسين سراي كولغو زيدنكل حماسين سراي كولغو زيدنكل زمهرسن حتبركا داش كله مستحل نعنتا أكب قداينا نعلن انفخايو هدي ذي عقت معبل انبلي أي قبضا النيبل انفخايو هدي ذي عقت معبل انبلي أي قبضا النيبل انفعي خايو ما يحارنك هدول. The reconstitution of Somalia is not an option. Somaliland is there, Puntland is there, Mogadishu is there, Banatherland is there, Jubaland is there. We would like to see Somalia reconstitute after 20 years of disintegration. The federal government is the sole responsible organ for foreign diplomacy and foreign policy. So we have you with us, Addis Ababa recognizes Somaliland as an independent country. أنت هذي خميل زير خميل خميا يتولى جزء إنك تعذبوا لك هلا مانو ترينا ري لهان قتنا ري ترين أروت المسلم يرنا أورينا نيا هذا أورينا أتان عندنا مع أورما مسلمين هو سكها رئيسة على عندنا ترينا لا رئيسة على لا عطيه ولا فاس مسيلنا نينا ترينا سلام تقاتلتنا الشانل كما يكنيكم كما يتخونوا سنة كتكونوا نايوترو من نيوتيو مبار بغلطو زمعبل زولو كنتات ناي إثيوبيا سومالي لاند أبزوا نزي مع كنات ناي زين عالم بمولاتهم قلعت هاي بمرلو استفل عليو مع كنات ما بستفل عليه أنجل ويكا معزني تمتولو سلزي بستخالنا متى ناي استفل عليه حبريتاتات بحد جيرنا كنركب في التنينة قونو دما نايرترا أبز كنتات زي أنت عينت مرجتي ويكا بخمي من جدي زيادة وتسيت يمس الله خون ويكا أنا ناتيريتو إيرترانتاي مرجت أنت حازد يحيش زبردي تعلني وانكرك في الدنيا سلزي لا جبرو سبورت جبرو كسب مودة تتسمي ممكن دما بخلو كاب كله مع كنا زينا زمت حبريتا أقداس زبحال كنرينا مجمر ياجن بمنتهك الجمر دليل اللهم الزنا يمتكل حتى زب متكل دزرب زنا برزربا نا إثيوبيا متكل انتهي كم زمثل مش إثيوبيا لما بخمي خاب متكل كسرح تغل نا بوليتيكا أجندة ناتهم كم كم زمثل رايج بزيان جمر. The federal government is the sole responsible organ for foreign diplomacy and foreign policy. ناي قدم برايم مينستر نا إثيوبيا زنبرة هايل ماريام مالتيو مست ناي قدم بريزنت ناي سوماليا زنبرة مستراقبة فدرالو منجستي اتقندي حلافنات زلو ناي تحت حاجر زخون عبيت وسانتات دبلوماسي زجبر فدرالو منجستي يبلالو نمنتاي العمى دايكم زبل زلو لسن. So without the permission and consent of the federal government of Somalia, Ethiopia and none other country should interfere into the sovereignty and integrity of the Somali national state. So I think this, we are very much clear about it. We are ourselves a federal government. Myself, I will not allow any country to directly involve with my regional. سنتاي بلالو نحنا كم حنت فدرالاويت حجر بزينا تيفقات كم برايم مينستر جنبرو لغزي مالتيو بزينا تيفقات أوشت أو قداينا تأتيو مس حنت كللنا يتقراي ديو مس حنت كللنا أوروميا ديو مس محرا ديو مس قلة سممع غيرو نتحقر عبزخونا من قد كوزا زغر داس هاي مبالنن نحنا كم إثيوبيا دما مس سوماليا كنزارب كلنا كل جزء ببرينسيبل ويكا بمتكل مس فدرالاو منجستي إذا بحال كله سوماليا حنت هاجريا فدرال منجستي دمالوا إتام مقادش زولا منجستي دما بزعبات هاجر زملكت مسترينا خنردا زلنا كم إثيوبيا دما بمتكل نزينا نأمن نابلي زارب نيرو كدمي شد شوعة عمد سزرب زرباي. Now listen carefully. Governments without my consent. So I think the same applies to the Somali nation, and we will be very clean and we are principle based.
أي سومن أي سالستي تمال انتهي يبلو نيرم لو متقمتي لهم سلازي إثيوبيا متكلنا توم ويكا مرقصنا توم رقيص كخديوم إلكا محساب I think تي زوباتي كمهار خلالو لعلو كل دما يرتراويان إثيوبياويان زوسد ومتكل أبزخوني يقون جزي رقيص ما أنصارو كخدو خمزخولو هذا هي أبنت زياب سومالي لاند تخايد زولو كنتاتنا زنتاي مالتيو سومالي لاند بعلم لخاوي حقي أكل نايت سوماليا زبهل فدرال ستيت ويكا نايت أكل نايت سوماليا بتخال من قد انترا خيا دما حزب سومالي لاند لك كما يرترا كاب 9 كاب 9 حدا كساب حجي نفسو زم حدر زنبر حزبيو سلازي من البات نسو خنات نتي قبودو خون نحنا ونكو حدا معالتي أبتعت إثيوبيا بزي فدا أوكي ناتنا إثيوبيا فليز بالي نحنا إثيوبيا بحيلي أقريناتنا ولا فدريشن وين على ملو يقبلوني نيرو بخومن ترينايا سوماليا وين جزاتنا إيطاليان يعني را إذا سومالي لاندقن جزاتنا حد إنجليزي يعني را أبوين قرب فلليس اللو فللي اللو تمساسال ندم اللو سلازي دحان حجابتنا ايديولوجيكال تنهي لهم اللو سي مجمريا منقص سوماليا بخمي ريولسكي تمالي أبل جزيرة استقبره انترفيوز كنره Is a former Somali Minister of Planning and International Cooperation and joins us now from Nairobi. Good to have you with us, sir, on Al Jazeera. I mean, the arrangement does come with diplomatic concerns too, that being that Somalia will not be happy. And in the last hour or so, the Somali cabinet has said Ethiopia's action an offensive that endangers the stability and peace of the region. Would you agree with that? So, دحرتي وسانا ناي سومالي لاندن منقص إثيوبيان تي وسانا من البعد يسمعكم انت لهم درجه يسمعوا له يلك اختزارب كويس تخيلني خا كلتي انت سمامعين سومالي لاند بتخكل كاب اثيوبيا انت تدللا كم حجر كتقبلنت كتبه كم حجر تقبلنت كتبه نتي افدق بحراد ما كتكاريا ان 5 عامات ليست كتقبر لها 10 كيلومتر زخون زرقع زلو افدق بحري وتحضروا مع لاون كتقبر كم تخل كم دما بتروح يكونن ليزيو زخفل دما لهم سلازي تكفليت اكزاكتلي كندي خفلوم اي تفلتنا له يقداس انت يالو استفلته بخراي كم زخونه أكل نايتي سمع دما أب إثيوبيان إيرلاينز كمون أب إثيوبيا تيليكوم زبهل برك خوز مخانم زجلس حبريت عوتشيلو سلازي بنات أيكون هيبا ممزلو زي مثل تكونات تليز ويكات كراي دما نحمس عامتيو سلازي نزي منقص الصومال بخمي تقبلوه انتايلو نزم السمعي تاخيبا نايتكابينا مستخايدخ انتايز بالمرقص وسيدو. There is no question. This is a dramatic development with profound consequences for regional stability in the Horn of Africa. And keep in mind, Horn of Africa is already one of the most fragile regions around the world. So I think Ethiopia's provocative action is certainly going to create so much problems in the region already. I mean, Ethiopia's... So, قرن أفريقيا إذن خيجات ومخلو أزيو سنكوفس اللو ويكا فراجايل دارجا أب تنقافي تغال تنقاف زخونه زوبايو زي حج ترخيبو زلو دما نتكونتاتتي نابز بأس مدرخ كوز زخل مخانو يزن جرزلو بخلو من قدرن رينا. Ethiopia has been trying to find a route to the sea for some time. I mean, negotiating that path has not been easy. Why has it been easier to deal with Somaliland rather than with Somalia? Well, from a Somali perspective, there are a number of dimensions to consider here. One is Ethiopia probably judged, probably incorrectly, that Somalia is too weak of a state to resist what is effectively a coercion, not even a negotiation, really. And secondly, this is by far the most egregious violation of the sovereignty of Somalia by a foreign country in about a decade and a half. And the last country that violated Somalia's sovereignty was actually Ethiopia when it invaded back in 2000. So, سلامنتاي of course Ethiopia عبز حلفه وان أفضل بحر تدل خمزلا ناي بحر أكسس يدليا خمزلو بتسفل عليه من قد تجلس نيريا سلامنتاي ناب سوماليا توكيرا بمن قد سومالي لاند قبر مريس أيل كاتزا تحسب مسبلو بحفشة تي calculation ويكا Ethiopia وسيدا تزلا جيجا وسانيو علم لخاوي حقت عيسى زلا قد محجي أمز حلف عصرت حدا ويكاد قد عصرت عامتون انتخونه لولاونات مريتنا ويكاد لولاونات سوماليا حست نبرتون أبغى زي ما لزيناوي إثيوبيا يعني راس لزي تزعب يجي غاز فتصمتها نبلة يو نات argument زب سنهينا هم لساينا بكل من قدي كرياس لزدلقية اسكن أبزي خان خيط بكالوت دبلومات تايلو مخاخ غنري
has signed an initial agreement with Somalia's breakaway region of Somaliland to use its Red Sea port of Berbera. The MOU paves the way to allow Ethiopia to have commercial marine operations in the region. For more on that, we're joined by Giram Chala, who is in Ethiopia's capital, Addis Ababa, and Mohammed Takia is in Somalia's capital, Mogadishu, for more on that. Thank you so much to you both for joining us. Giram, let's begin with you and Addis. What more can you tell us, Giram, about this initial agreement between Ethiopia and Somaliland? So the Ethiopian government, Hannah, called this a historic agreement, a memorandum of understanding between Somaliland and Ethiopia. Because of this, it's expected perhaps in the next few months' time, Ethiopia is going to gain access to the sea, constructing a port for its exports and imports. At the same time, there is also a significant move that's going to be made by Addis Ababa, forming a military base for its navy and also air force in that country. The agreement also depicts that Ethiopia is going to perhaps provide recognition, the first of its kind in the world. So again, بحتر زبالة نتي إن سمعت أنا هنايو تسمع historic ويكا تاريخاوي سمع بمبال قليس أمالو إثيوبيا إذا دما مستي ننوي حوان كتم بهو دسعنحو دليتاتنا يفتقى بحري كاو تفلي خاطري أو نايكونن سلازي أفتقى بحر كرعبو مخانم حيل بحر ون كهانسو كم زخولو نتناتهم بيزنس تما نتنقدناتهم نوصعين ناتاون نوصعين كحقس كم زخيل يقلص على مالتي for Somaliland and also provide share of one of the most successful enterprises in Ethiopia. It could be Ethiopian Airlines or Ethio Telecom. So generally, what this is going to be is a milestone for Ethiopia, according to authorities here, as Ethiopia has been requesting neighboring nations, including Eritrea and Somalia and Somaliland itself, to provide it with the much needed access to the Red Sea. And we know that this is going to be also concluded in about a month's time as details need to be worked out. So what we know is a military base and also a commercial port is going to be constructed inside Somaliland because of this agreement. And in return, like I said, recognition of Somaliland and also, of course. Again, بتدقاقامي أبزي كابت مالك ساب حجون بقولي حزر رأزو لنتولو Somaliland حجون بتدقاقامي منيستراتهم زارب وزلوون أب تويتر بوست قبر وكلتا دي أقلري يلغو إذا كل سممع تباهيلي زولو تي memorandum of understanding ويكا MOU زبلوو نسوك سرعتو خينو تا كندو وسانيت نتبي انتايا إلو مالو recognition ني Somaliland كم حجر تقبلنت كتبهم كتكلالوا إذا تقبلنت بالدما بفلاي وساعتين يتا دبلومات بسوماليلاند زنبرو بستفل عليه من جدي نزيا كنتات زيا يوجها هروالو عد إنجليز ون كم ناي قدم colonial power نزو كنتات زنا بيوين كتوزدو حلافنة اللوا بمبال فلاي عد إنجليز دبلومات ناتهم نزانا جرزيا لعلن تحتني بلوالو بتمساسالي تي president ناي Somaliland كابت أبيتوبيا يزلو كابيتوبيا كات أنا إمارات فلاي كجبر كم زخلمو من قصنا إماراتون تقبلنتن recognition ويكا كم من قصين قبلوون تثبيت جبروا لزبلون أب تويتر يجورا له مالتي. But in Somaliland, as null and void, it called upon the Ethiopian government, Prime Minister Abiy Ahmed administration, to respect international norms, respect UN and EU Charter, and respect also the territorial borders of Somalia. As a form of protest, the Somali government has recalled its ambassador from Addis Ababa and urged consultations with some. أبت مجمر تاجز ناي تجبر ملتي ناي سوماليا منكسي سوماليا دحرتي هتوت ناي كابينا أخيبا مقبارو تقالاتي فمن منكسي إثيوبيا تعويد جيرهم لون السودما الأولى ناي سوماليا نكخبر تعويد تجيرلو كم ناي تعاوم ملك الدماء كالتيفهم أمباسادر ناتهم كاب إثيوبيا نهاجرهم سحيبهم سلزي تكونتات بوجن سوماليا تزلع على دبلوماسياوي قبل ملسك بوز خوليو سترا يدي يكون دما مساجد دست هجرات مشارق تزبلون ون ركب وسيدوم يوم حدا كابو دما مس سنهيلنا هنرينا مزبح القبسي مزبح القطر نخالوت عبيتي عالم لخاوت كالات ني UN حبرة أوروبا كمون نتي League of Arab Nations بهال نخلو تعويد جيرهم كاب استفل عليه ون قبل ملسك تواهب الله نسمع يسكنيشتي. Somali, its ambassador who will be jetting in within the next few minutes. The Somali Prime Minister who was talking to his cabinet a few minutes ago after conclusion of that meeting has this to say. We are calling upon Somali people to be calm, and we want to assure them that we are committed to defending our nation. We will not accept an inch of our land, sea, and air borders being violated. We will use all available legal framework to defend our international borders. So, the Prime Minister of Somalia, دحرتي يركب ناي كابينة
ንህዝቢ ሶማልያ ብዝሃቦ ፃዊዒት እቲ ህዝቢ ርግእ ክብል ኩሉ ዝከኣሎም ክገብሩ ምዃኖም ኩሉ ብዲፕሎማስያዊ መንገዲ ክግበር ዝኽእል ዘበለ ኩሉ ንክገብሩ ክፅዕሩ ምዃኖም ይግለጽ ሕጂ ቁርብ ትለይ ኣብቲ ስለምንታይ ኢትዮጵያ ናብዚ መንገዲ ክትከይድ መሪፃ ንዝብል ብዝተፈላለየ መንገዲ ክንሪኦ ክንፍትን ኢና Let's go back to Gerim, who is standing by for us in Addis Ababa, Ethiopia. Gerim, Ethiopia has previously used Djibouti as a principal maritime outlet for imports and exports. Why Somaliland? So, Hannah, Djibouti continues to be serving the purpose of the import-export business of Ethiopia through its several ports, 9 of them to be very specific. And but the problem is, and this is according to authorities, there are going to be 2 decisive factors for Ethiopia to look around the region to find better places for the use of commercial port or others. The first one is expenses. Ethiopia reportedly pays close to $2 billion for Djibouti for port services. And the Ethiopian government believes that this is too much and that money could have been used for the prosperity of the nation, and that hasn't been the case so far. So this requires you to find a port that can be used by Ethiopia for perhaps, in negotiating terms of using it for its own purposes. So Ethiopia بعبيو تتكمل زنبرت ودبنا جيبوتي كبابي 95% ناي أتاون وزعي ناي تاجر بودب جيبوتي زمت نيرو سلمتاي جيبوتي قديفة نبكال من قد تتمتهلا بخلا زراربا نب سومالي لاند تخيل جالا نزبل حتى كمل كله قدامين أقدر سنتبي تي ناي واقعات قدايو سلزي تي نودب جيبوتي كم تسوس بلازولو كسب كلتا بليون عمت I don't think تكلتا بليون قارية فلتنيكن كم تنسوس بلازولو كسب كلتا بليون دولار نعمت نت ودبات نخد كم تشعتيو ودبات ويكات تشعتيو facilities قربات ناي ودب ناي جوبت كتكام كلا توتو زلا نزي إذا كان زبزي نمعبالن نلوت نقطباوي جزجاسا ناي تهجر كنت كمال زجبعنا ينعزبل السنة ما قلت سلزلهم كلام مرازيتات بحسر زبالة من قدي نخد كملو يوم دفتنو زلو يلو بحفشة زك بهالكلوجن بدحر مجارجة نجركم نيرة تزعبي هلخ أبدحر مجارجة مزجز يبون ناب قلت بوتاتات ما تكفتني تودبنا جبتي أمونغو تشاينان كامباننا تشاينان كامباننا إماراتن بزح مسحاب كم زلون بعد إنجليز بزح بيت فردتات كم استدانين بدحر مجارجة ون أمريكا إيد كم زنا برابو كابنا تشاينا بزح عدال لواب لنجبت تودو سلزي بومن تردما access نايت ودب جبتي ني تشاينا سلزي هبطو تي ناي دي بي وورلد زبال دي بي زبال كامباننا ناي يو اي دما كابو وتيو أبت بربر هذا بحال ودبنا هي سومالي لاند زهنا زلو ودباوي سرح زيادة نساتو ما وصلوا زلو من البعد قال كفال نيتوبيا دما توسعي بزح حجز كقبروا لسلوس أنهم بفلا ينعبي أو تهدراو مداي أبكينات ناي تجرايز نبرة أبتأكد داسي مدرخ درونس ناي يو اي ويكان إمارات كم زاد حنو ويكانت كونت وج كم زعوت له خمس جبرة زيتك أسكان تخني حجون أبا محرا يغنى بكالب بتدقاقامي بزح وتهدراو حيلي حجزوا خمسة لون تبيت منقص 10 بليون دو سدون نساتهم يسرحوا له 5 لو يزنقر سلازي بدحر مقارجه نتهاجر نساتهم يمزم محضروا والله وزبل زرباون سلازلو نسو تحايسكا تاريخايو ناب سومالي لاند مخادم هندبت كم زي كونه بدحر مقارجه كسر حلص انا مخاني برهلكا اسكا جنيش جنس معايو دهريو بوغنا سومالي خاخن رينا without paying that kind of money. The other most important issue is security. As you know, Ethiopia believes that because of the geopolitical situation of the region itself and also the Grand Ethiopian Renaissance System, access to the Red Sea is very important. It has formed its own navy, a very strong navy, by the way, as many are also evaluating it. But then again, there is no access to the sea that this navy is going to operate in. So Ethiopia wants. الجوان سمعوها أزي قداسي أزي برتع زخوني وحيل بحر كم زلوا حيل بحرك تهنس جن أزيو حيال حيل بحر كم زلوا يبلا العبيري هو بمنتهي معك أني حيال حيل بحر كم زلوا تهجر again زي propaganda أن إثيوبيا مبزحت الميديا أن إثيوبيا كم هذا أبي عن تر هجر ويكا أزيو حيال هجر جيروم يمزقلتوا أبكون النت متسخلوجن حيل بحرهم يكون حيل مدرهم يكون نفانو ونكسر زي كعلى حيل يوجن كما عينه تجلال أيقونة إثيوبيا كل جزء كم زجراند هذا عبي هجر هذا عبي وتهدراون طبعا عقم خمسة لوجير كهات زارب تزلوا عدان تخالن أي زربني وزخا هذا كابتي سئلنا إثيوبيا كل جزء نمت بباق even أبتي ساعات هجر كسبت فرشون عباي هجر كم زخونت أكيد تستجر كم خمسة زخونت إذا نجرنيرو كسب فركشكشي لا من قصة ساب زهاد مالتي سلزي again تمساسالي ريتوينا بزعبا إثيوبيا نسمع زلنا this access to the Red Sea for commercial purposes to slash expenses and at the same time to use it for its forces so that it can defend its national sovereignty at the same time. That is what we are hearing. But the economic
much of the grip in this decision by Ethiopia to work with Somaliland. But which is going to hold. But for now, many Ethiopians believe that this is something that is going to serve the purpose of Ethiopia, both economically and security-wise. Mohammed, let's come back to you in Mogadishu. Why is the government and prominent Somali political figures opposed to this deal? So, መጀመሪያ ናይ ሶማሊላንድ ቅድሚ ናይ ብዛዕባ ሶማልያ ግብረ መልሲ ምርካብና ካል ዓይነት ሪፖርት ክንርኢ ምንታን ብኩሉ ገጻት ክሪዮ ስለ ዝደለና ሓደ ዓይነት ርእይቶ ከይንርኢ ኣብዚ ድማ ኣብዚ ቀረባ እዋን ዶቼ ቬለ ዝገበርዋ ሪፖርት ነራ we are going to ንዚያ ነራሁም ጽኑ ክምለሳ ኢና ኣብያላ ኣብዚ Well, Hannah, if you look back at history, Somalia and Ethiopia have been arch rivals in this region since their existence. They fought 2 wars, one in 1964 and another in 1977 because of land and border disputes. Somalia, both countries have seen each other as rivals and, one as national security threats to each other's existence. We have seen ኢትዮጵያን ሶማልን ብርግጽ ነዊሕ ታሪክ ኣለዎም ኣብ ብዙሕ ግዜ ኣብ ሓድሕዳዊ ውግእ ዝተጸመዱ እዮም ብኻልእ ኣዘራርባ ኢትዮጵያ ኣብ ጎረቤታ ዘደቀሰታ ሃገር ከም ዘየላውን ምግንዛብ የድሊ ማለት እዩ ስለዚ ሕጂ እውን ተመሳሳሊ ታሪክ ይድገም ከም ዘሎ እዩ ዝግለጽ ዘሎ ማለት እዩ Somalia has condemned a deal reached between Ethiopia and the breakaway region of Somaliland. In it, Addis Ababa recognizes Somaliland as an independent country. Landlocked Ethiopia signed the agreement to gain access to the Red Sea. The government in Mogadishu has recalled its ambassador from Ethiopia. Somalia says the deal is a violation of international law and is pledging to defend its territory by any legal means. Matt Bryden is a strategic advisor with Sahan Research, a think tank based in Nairobi, Kenya. Welcome to DW. First, can you tell us more about this agreement between Ethiopia and Somaliland? So, let's go. Well, at this stage, there isn't a great deal to say. What we've seen is a summary of the Memorandum of Understanding. And what it says is that essentially that Ethiopia will obtain access to the Red Sea, to a place that will serve as a base for Ethiopian maritime or naval assets, and may also provide some commercial access as an outlet for Ethiopia to the sea. In exchange for that, ብሓፈሻ ብዛዕባ እቲ ክግበር ዝኽእል እንታይ ዓይነት ስምምዕ ከም ዝተገበረ ግለጸልና ንዝብል ሕቶ እዩ ዝምልስ ዘሎ ስለዚ ኣብታ ኔክስት ሕቶ ክንርኢ እንታይ ተሕቶ ኣብኣ ክንርኢ We've heard it in statements from the Somaliland government. We've heard parts of the MOU, the agreement from the Ethiopian government. That, by the way, also includes potentially a share in Ethiopian Airlines for the Somaliland authorities. But we haven't yet seen the full text, and there's some time remaining before full implementation of the agreement would come into effect. What in that memorandum that you have seen at this point do you think is so worrying to Somalia that it would recall its envoy to Ethiopia? ኣይናይ ክፋል ናይቲ ስምምዕ እዩ ንሶማልያ ድቃስ ለይቲ ክኸላ ዝኽእል ብናትካ ትዕዝብ ትብለላ እስከ መብዛሕትኡ ሓበሬታ ኤግዛክትሊ ዲቴይልስ ናቱ ወይ ከዓ እቲ ውሽጡ ዘሎ ሓበሬታ ኣይወፀን ኣሎ ግን ካብቲ ዝረኻዮሲ እንታይ ያለው ንሶማልያ ሕማቅ ክስምዓ ዝኽእል Oh, no question, it's worrying for a number of reasons. One is that Ethiopia has reached an agreement with the government of Somaliland, which has been functioning as an independent polity for the last 30-odd years, since 1991, and has been aspiring to independent statehood. This would seem to be the first time that a foreign government is ready to recognize Somaliland as an independent state. Now, Somalia doesn't exercise effective control over most of its territory. So although it claims juridical sovereignty, and this is clearly a threat to that sovereignty and to Somalia's territorial integrity, at the same time, Somalia can't really practically do very much about it. So it is concern. So ኣብዚ ሕጂ እንታይ እዮም ዝብሉ ዘለዉ ብሓፈሻ እቲ ምዕራባዊ ሚድያ ንናይ ኢትዮጵያ ስእሊ እንድዩ ክሕግዝ ወይ ከዓ ከተባብዕ ዝፍትን ዘሎ ብሓፈሻ ንልኡላውነት ናይ ሶማልያ ዝጥሕስ ኩነታት ከም ዘሎ ርዱእ ኣብቲ ተሰማሚዖምሉ ዘለዉ ስምምዕ ግን ሶማልያ ፕራክቲካሊ ክትገብሮ ትኽእል ነገር ግን የለን ይብሉ ኣለዉ በቲ ሓደ መዳይ ሶማሊላንድ ነፍሳ ዝኻለት ሃገር ንዓመታት ዝቐፀለት ሃገር ከም ምዃና ወይ ከዓ ሓውሲ ግዝኣት ምዃና ኣብ ግምት ብምእታው ሶማልያ መንግስቲ ሶማልያ ወይ ከዓ ፌደራላዊ መንግስቲ ሶማልያ ክገብሮ ዝኽእል እውን ድሩት ዓቕሚ ከም ዘለዎ ብሓፈሻ ግን እቲ ኩነታት ሶማልያ ብቐሊሉ ከም ዝሳቶም ዝብልዎ ዘለዉ ሸለል ኢሎም ዝሓልፍዎ ዘለዉ ከም ዘይኮነ ምግንዛብ የድሊ ሓደ ካብቲ ዝገበርዎ ዝበሃል ዘሎ ብቐጥታ ምስ ግብፂ ርክብ ከም ዝገበሩ ምስ ዓብዱልፈታሕ አልሲሲ ፕሬዚደንት ናይ ግብፂ ከምኡ ድማ ፕሬዚደንት ናይ ሶማሊ ሼክ ሓሰን ሼክ መሐመድ ተራኺቦም ንነዊሕ ከም ዝተዘራረቡ ኣብኡ ድማ ክልቲኦም ግብፂ ብፍላይ ኩሉ ዝከኣላ ክትገብር ምዃና
ንሶማልያ ብኩሉ መዳይ ክትሕግዛ ከም ትኽእል እዚ ድማ ከም ርዱእ ንወሰዶ ስለምንታይ ከምኡ ግብፂ ንሶማልያ ከም እስላማዊት ሃገር ገለ መለልና ጥራይ ክንሪኦ ኣይንኽእልን ኢና ምክንያቱ ኢትዮጵያ ኣብ ደቡባዊ ክፋል ናይ ባቤል መንደብ ምምፃኣ ንግብፂ በቲ ዲጋ ኣባይ ጥራይ ዘይኮነስ ብኣፍ ደገ ባሕሪ እውን ክትቆፃፀራ ስለትኽእል ናይ ሴኩሪቲ ውድድር እውን ስለዘለወን ስለዚ ግብፂ ኣብቲ ኩነታት እቲ ዝለዓለ ተገዳስነት ክህልዋ ከም ዝኽእል ርዱእ ኮይኑ ይስምዓኒ ስለዚ ናይ ግብፂ ተሳትፎ ኣብዚ ቦታ እዚ ዝለዓለ ዝዓዘዘ ክኸውን ከም ዝኽእል ከም ርዱእ ንውሰዶ ግን ግብፂ እውን ንባዕላ ብቁጠባ ትሽገር ዘላ ሃገር ከም ምዃና መጠን ዋላ እኳ ወታደራዊ ዓቕሚ እንተሎ ፕራክቲካሊ እንታይ ዓይነት ሓገዝ ክትገብር ትኽእል ንግዜ ንገድፎ እዩ በተመሳሳሊ ምስ ኣሚር ናይ ቀጠር እውን ተራኺቡ ከም ዝተዘራረበ ቀጠር እውን እንተኾነ ሓንቲ ካብተን ኣብቲ ዞባቲ ዓብይ ፅልዋ ክህልወን ፅልዋ ክገብራ ዝኽእል ሃገራት ከምኡ እውን ብዙሕ ናይ ነዳዲ ገንዘብ ዘለዋ ኣብ ናይ ካልኦት ሃገራት ብፍላይ ኣብ ጅቡቲ ኣብ ሶማልያ ድማ ብዙሕ ምትትታው ትገብር ከም ፀንሐት ዝንገር ሃገር እያ በተመሳሳሊ ኣብዚ ስእሊ ዘይተረኣየ ዘላ ግን ምናልባት ኣብ ቀረባ ግዜ ብዛዕባ እውን ክንሰምዕ ኢና ቱርኪ እውን እንተኾነ ቱርኪ ምስ ሶማልያ ብዙሕ ርክብ ከም ዘለዋ እዩ ዝንገር ስለዚ እቲ ውድድር ናይ ጂኦፖለቲክስ ብዝለዓለ ናህሪ ክቕፅል ከም ዝኽእል እዚ ድማ ውድድር ኣብ መንጎ ናይ ኢማራት ፅልዋን ናይ ስዑድያ ናይ በዓል ቀጠር ናይ በዓል ቱርኪ ብምሉእ ኣብቲ ዞባቲ ብዝለዓለ ናህሪ ክኸይድ ከም ዝኽእል ምክንያቱ ነዚ ነገር እዚ ካውንተር ወይ ከዓ ፀረና ክትከይድ ኮይና ሶማልያ ናይ ብዙሓት ሓይልታት ደገፍ ክደሊ ምዃና ምርዳ የድሊ ማለት እዩ እስከዚ በዚያ እናራናዮ ኣብታ ናይ ኣንተ በከመለስ ኢና እናሓዋወስና ክንከይድ ምንታል which ended disastrously, as we all remember. And thirdly, the last invasion of Ethiopia of 2006, in fact, led to the rise of Al-Shabaab, the most violent militant group in the region. And so you can only imagine what this one would do in Somalia and across the region. I mean, So ሓደ ካብቲ ኣብ 2006 ኢትዮጵያ ምትትታው ምስ ገበረት ኣብቲ ግዜቲ ነቲ ዞባቲ ብዝለዓለ ሓይሊ መፅዩ ኣብቲ ዞባቲ ዝለዓለ ፅልዋ ዝገበረ እንተነበረ እንታይ እዩ ኣልሸባብ ዝበሃል እዩ ኣልሸባብ ዝበሃል ሓይሊ ትግብረ ሽበራዊ ሓይሊ ካበይ ተፈቲሩ ኣይፍለጥን እዩ ኣብቲ ዋነቲ ግን ከም ሓደ ዓበ ሓይሊ ኮይኑ መፅዩ ማለት እዩ ሕጂ እንታይ ዝብል ዘሎ ናይ ኢትዮጵያ ምትትታዊ ነቲ ኣልሸባብ ዝበሃል ፈቲርዎ ብተመሳሳሊ ፕሬዚደንት ናይ ሶማልያ እውን ኣብቲ ማለ ዘውፅኦ መግለፂ ነዛ ቃል እዚኣ ደጊምዋ ምናልባት ቅድሚ ሕጂ ናብዚ ክትወሪ ኢልኩም ዝመፃኹምሉ ኣልሸባብ ዝበሃል እንታይ ዓይነት ፀገም ከም ዝፈጠረን ካብ ታሪክኩም ዘይትመሃሮ ምዃንኩምን መለስ ዝፈተኖ ልክዕ ከምዚ ናይ ኣቢ ብፍሽለት ከም ዝተወደን ሕጂ እውን እንተኾነ ናብኡ ገፅካ ምምፃእ ካልእ ፍሽለት ከምፃልኩም እምበር ብፍሉይ ዓወት ከምፃልኩም ከም ዘይክእል ዝብል መግለፂ ተሰሚዑ ነይሩ ስለዚ እዚ ኩሉ ንሪኦ ዘለና እቲ ምንቅስቃሳት ታሪክ እዩ ዝድገም ዘሎ እዮም ዝብሉ ዘለዉ ከምዚ እናበልና ከለና ልክዕ ኣብዚ ቅድሚ ቁርብትለይ ኢጋድ ዝበሃል እቲ ኢንተርጋቨርንመንታል ኦርጋናይዜሽን ወይ ከዓ ናይ ዞባዊ ሓይሊ ናይ ቀርኒ ኣፍሪካ ማለት እዩ ኣባላት ናቱ ድማ ሶማልያ ኤርትራ ኢትዮጵያ ጅቡቲ ኬንያ ዝበሃል ሃገራት ማለት እዩ ሱዳን መግለፂ ውፅኡ ሲ ወላ ሓንቲ ብዛዕባ እዚ ኢትዮጵያ ጌራቶ ዘላ ዘይተዛረበ ብጣዕሚ መዛረቡ ኮይኑ ኣሎ ቅድሚ ሕጂ ኣብ ንኤርትራ እገዳ ክግበር ከሎ ሓደ ከምቲ ዓብዪ መሳርሒ ናይ ፎሬን ፖሊሲ ናይ ኢትዮጵያ ብምዃን ነቲ እገዳ ዘሳለጠ ትካል እዩ ዝበሃል ዝነበረ ሕጂ ድማ ኤግዛክትሊ መራሒ ናቱ ኢትዮጵያዊ እቲ ትካል ድማ ናይ ኢትዮጵያን ናይ ኣሜሪካን መሳርሕን መጋበርን ምዃኑ ንኸረጋግፅ ምንታን ሕጂ እውን እንተኾነ ክልቲአን ሃገራት ክፈትሖ ኣለዋ ብምባል ዝኾነት ይኹን ሕማቅ ቃል ኣንጻር ኢትዮጵያ ክዛረብ ኣይተራየን ስለዚ ሕጂ እውን እቲ ታሪክ ናይ ኢትዮጵያ ምግሃስ ናይ ኩሉ ነገራት ብዝጎልሐ መልክዑ ክረአ ንርኢ ኣለና ስለዚ እዚ ነገር እዚ ተደጋጋሚ ዝረአ ኩነታት እናኾነ ይመፅእ ኣሎ ግን ኢዝ ወርድ ኢዝ ሕጂ ሓንቲ ብርትዕ ዝበለት ቋንቋ ኣንጻር ኣቢ ዝወፀት ሓበሬታ ክንርኢ ኢና ኣብዚኣ ብዙሕ ነቐፌታ ንኣቢ ጌራትሉላ ቀፃሊ መበል ሳልሳይ ራብዓ ቪድዮን ብዛዕባ ኣቢ ስለ ትገብር ዘላ ፅቡቅ ጌራ ትከታተሎ እያ ፓልኪሻ ትበሃል ካብ the first post ዝበሃል ናይ hindi channel ወይ ከዓ ዓብይ ናይ ዩቱብ ቻነል እዩ እውን Let's turn our attention to Africa, to Ethiopia, and its Prime Minister Abiy Ahmed. The Nobel Peace Laureate is causing tensions again. He's just signed a deal with Somaliland, a memorandum of understanding with Somaliland. And what is Somaliland? A self-governed territory in the Horn of Africa. It's not a separate country. It is internationally recognized as part of Somalia. It's a delicate status quo. But yesterday, Prime Minister Abiy Ahmed tore it apart. He agreed to recognize this breakaway state in exchange for a long-held desire, access to a Red Sea port. That's what Ethiopia is getting in return, the port of Berbera. So ሕጂ እውን ኣቢ እቲ ናይ ሽልማት ኖቤል ዝወሰደ ብተደጋጋሚ ሕጂ እውን ናብ ዝለዓለ ሽግር ወይ ከዓ
عزقتن قرن أفريقيا يتوى خمزلو زقلس حبريتا وتيالا قدمي نابتانا سومالي لاند متاونا نزا ريبورتو قدم مسمعنا سومالي لاند انتاي تقطبانا تاسكي كما يازا نشتي ريبورت كاب تي ارتي زواتني راس كنسمعيا هذا حنزيانا رانا نسرو كم تعالكم يسا. We are very happy and we thank the Ethiopian Prime Minister as we signed the agreement here. We allow them 20 kilometers of our sea and they will also recognize us as an independent state. They will become the first state to recognize Somaliland after the signing. بتدقاقامي ኢትዮጵያ አፍደገ ባህርና ክንቦሚና ብናጻ ይኮና ንቦም ዘለና ንሳቶም ድማ ከም ሃገር ሬኮግናይዝ ክገብሩናዮም ኣብቲ መስርሕ ናይ ከም ሃገር ተቐባልነት ንጽሕሮ ዘለና ድማ ኣበርክቶናቶም ክልወይ ብምባል ነታ ዘረባ በተደጋጋሚ ሶማሊላንድ ብጥርሑ ወይ ካብ ብናጻ ይህብዎም ከም ዘየለው ዘጉልሕ ሓበሬታ ተደጋጋሚ ኣብቲ ሶሻል ሚዲያ ይወጻሉ ማለት እዩ። When it comes to natural resources, Somaliland has little. Agriculture and trade in livestock such as camels makes up the majority of this lowly economy, one of the poorest in the world. But it does have one thing of potentially huge value: access to the Red Sea. This was the motivation. So, Somaliland, እንታይ ብለና ጸኒሑ ናይ ቲአርቲ ሪፖርት ይዝኻ ሶማሊላንድ ፍሉይ ጸጋታት ዘይብላ ቦታ ናይ ሶማልያ እዩ። ስለዚ ኣብ ሕርሻ ናይ ኣግማልን ናይ ገለን ዝተመርኮሰ ቁጠባ እምበር ፍሉይ ዝበለ ጸጋታት ዘለዎ ክፋል ናይ ሶማልያ ኣይኮነን። እቲ ዝበለጸ ክፋል ናቱ ግን እንታይ እዩ? ኣፍ ደገ ባሕሪ ኦፍ ኮርስ ኣፍ ደገ ባሕሪ ኣብቲ ዞባቲ ብጣዕሚ ስትራቴጂክ ቦታ ከም ምዃኑ መጠን ኣገዳስነት ኣለዎ። ኪኑ ዝኸደ ፍሉይ ጸጋ ግን የብላን ንኽንፈልጥ ኢለ ገይረ For Addis Ababa striking a deal with Somaliland. For landlocked Ethiopia, a vital route to water. For Somaliland, something equally vital. We are very happy and we thank the Ethiopian Prime Minister as we signed the agreement as an independent state. Somalia and after the signing of this memorandum of understanding. There's one hitch, however. Somaliland is a breakaway province of Somalia and not internationally recognized, and Mogadishu says the deal is illegitimate. Ethiopia's step is an offence that endangers the stability and peace of a region which was already wobbling. So, እዚ ንብሎ ዘለና ብተደጋጋሚ ብኸመይ መንገዲ መጻል ኣብ ሶሻል ሚዲያ ብፍላይ ሶማላውያን ብዝተፈላለየ መንገዲ ዘውፅዎ ዘለው እንድሕሪ ኢትዮጵያ ንሶማሊላንድ ከም ሃገር ሬኮግናይዝ ትገብራላ ተመሳሳሊ ዕጫ ንኢትዮጵያ ከጋጥማ ከም ዝኽእል ምክንያቱ ኢትዮጵያ እውን ክትፈርስ ገምጋም ዝግበረላ ብፍላይ ክራይሲስ ግሩፕ ዝበሃል ኣብ ናይ 2024 ዘውፅኦ ሓበሬታ ኣብዛ ዓመት እዚ ብፍሉይ ቆላሕታ ናይ ውግን ናይ ዕግርግርን ክጥመታት ዝግበአን ሃገራት ሓንቲ ካብተን ኢትዮጵያ ያ ኮይና ዘላ ከምኡውን ሱዳን። ስለዚ ኢትዮጵያ ንባዕላ ኣብዚ ኩነታት እዚ ጽባሕ ንግሆ ገለገለ ክልላት ካብኡ ነቲ ሃገር ፈንጢሖም ንኣብነት ኣብ ዝሓለፈ እዋን ኣብ ጉዳይ ናይ ትግራይ ዝነበረ እቲ ኩነታት ትግራይ ከም ሃገር ሬኮግናይዝ ክትከውን ወይ ክትፍለ እንተተሓሲቡ ካልኦት ሃገራት ተደይ ተቐቢሎማ ትርጉም የብሉን። እንድሕሪ ተቐቢሎማ ግን ጽባሕ ንግሆ እታ ትገብራ ዘላ ስጉምቲ ንኢትዮጵያ እውን ተገምጢላ ክትመጻ ትኽእል ምዃና ምግንዛብ የድሊ ዝብል ሓበሬታ እውን ይወጻል ኣብቲ ሶሻል ሚድያ ማለት እዩ። Is an offence that endangers the stability and peace of a region which was already wobbling with problems. It is a violation and an open invasion of Somalia's sovereignty, freedom and unity of the Federal Republic of Somalia. The so-called Memorandum of Understanding. So, ከም ንሪኦ ዘለና እታ ድብለኩም ፀናውክያ ተመሊስና ሕጂ ናብታ ናይ ሪፖርት ናይ ፓልኬሻ ንርኢ። It's an opportunistic move. Ethiopia has long wanted access to the Red Sea. Their Prime Minister recently called it an existential question. As in, access to the Red Sea was an existential question for Ethiopia, one that may eventually lead to war. That's what he... So, ኣቢ ኣብ ዝሓለፈ ከም ዝበሉ ካል ቪድዮ ወንጌራትሉ ስለ ዝነበረት ባሕሪሲ ንቀጻልነትና ንህላዌና ኣዝዩ ኣገዳሲ ባታ እዩ ንባሕሪ ክንብል ድማ ብሰላማዊ መንገዲ ብምርድዳእ እንተዘይረኺብና ብሓይሊ ናይ ሓይሊ ጉዳይ ዘይተርፍ እዩ ብምባል ኣፈራርሂ ከም ዝነበረ ስለዚ ንዕዑ ነዛ ዕድል እዚያ ነዛ ብኮ እዚያ ተጠቒሙ ስጉምቲ ከም ዝወሰደ እያ ተዛረብ ዘላ። He said he was criticized for this, for inflaming regional tensions. And yesterday he made a passing reference to this inflammatory rhetoric. This will be the starting point of our cooperation with the brotherly people of Somaliland to grow and develop together in cooperation and to ensure our common security. As we have repeatedly stated previously, we do not wish to use force on anyone. Rather, we will use what we have cooperatively. This is the good news we bring to all of the people of Ethiopia, Somaliland, and all the peace and development-loving people on this first day of the new year. በተደጋጋሚ እንታይ ዝብል ዘሎ ኣቢ ከምቲ ዝበልናዮ ኣብቲ መጀመርያ ብሰላማዊ መንገዲ ብዲፕሎማስያዊ መንገዲ ዝሓተትናዮ ብኡ መንገዲ ጌርና ብምርካብና
ንዓናን ህዝቢ ሶማሊላንድ ከምኡውን ህዝቢ ኢትዮጵያ ዓበ ብስራት እዩ ነቲ ዞባ ድማ ዓብዪ ዕድል ክህብ ዝኽእል ብምባል እዩ ዝዛረብ ዘሎ ብዝተፈላለየ ካልኦት ኤሊት ናይ ኢትዮጵያ እውን ተመሳሳሊ ቃና የውፅሎ ብዙሓት ናይ ኣምሓራ እንተረኣና ግን ነቲ ኩነታት ከምዘይተቐበልዎን ከምኡውን ጆሃር መሓመድ ኣውፂዎ ዝነበረ ሓደ ካብቶም ኤሊት ናይ ኦሮሞ እውን እንተኾነ ህዝቢ ሶማል ብፀጥታ ይኹን ብፖለቲካ ይኹን ብኢኮኖሚ ሓደ ካብቲ ዓብዪ ጎረቤትን መሻርክትን ኢትዮጵያ እዩ ስለዚ እዚ ተወሲዱ ዘሎ አንጻር ሶማሊያ ኣብ ሎንግ ተርም ዋጋ ከኽፍለና ዝኽእል ብምባል ጠቂስዎ ነይሩ ማለት እዩ በተግባር ዛሬ በአዲሱ ዓመት Now, you may think this is an improvement, a move away from war, but let's look at the bigger picture. Somaliland is disputed territory. It declared independence from Somalia back in 1991, some 33 years ago. But no country has recognized it yet, not a single country, and neither has the United Nations. This is because both Somalia and Somaliland are home to the same people. They also share similar religious compositions, and they are adjacent territories. History. So, Somaliland, wala kwa ነነዊሕ እዋን ከም ናፃ ሃገር ወይ ከዓ ከም ናፃ ዞባ ኮይና ዝተንቀሳቀሰት ኣካል ናይ ሶማል ሓደ ዓይነት ህዝቢ ሓደ ዓይነት ቋንቋ ሓደ ዓይነት ሃይማኖት ዘለዎ ህዝቢ ክፋል ናይ ሶማልያ እኳ እንተኾነት ብግዳ ሓቂ ክትሪኦ ከለካ ግን ነዊሕ እዋን እውን ናፃ ክኾኑ ኢሎም ዝፀዓሩ ከም ናፃ ሃገር ወይ ከም ሓደ ነፍሶም ዝኻሉ ሃገር ዝንቀሳቀሱ ዝነበሩ ህዝቢ እዮም ስለዚ ምናልባት ሕርዮኦምን ምርጫኦምን እንተኮይኑ ናፅነቶም ውጁሲ ስለምንታይ ይኽልከሎም ክትብል ትኽእል ኢኻ ኣብቲ ኩንነት መፂና ክንርኢ ከለና ግን እዚ ኩንነት እዚ ካብቲ ዓለም ለኻዊ ሕጊ ካብቲ ቻርተር ናይ ሕብራት ሃገራት ከምኡውን ቻርተር ናይ ሕብረት ኣፍሪካ ወፃኢ እቲ ኩነታት ኣጋጢሙ ዘሎ ስለዚ ኣብ ወሲድዎ ዘሎ ስግምቲ ኣንጻር ኢንተርናሽናል ሎው ከም ዝኾነ ከምኡ ድማ ኣይ ቲንክ ትማሊ ወኪል ናይ ኤውሮጳዊ ሕብረት ኣብ ጎኒ ሶማል ከም ዝኾነ ልኡላውነት ናይ ሃገራት ክኽበር ከም ዘለዎ ዝገልጽ ሓበሬታ ኣውፅኡ ነይሩ ማለት እዩ እዚ ይመስል እቲ ዝቕፅል ዘሎ ሕጂ ክንሰምዕና እና Somalia has recalled its ambassador to Ethiopia. It has vowed to defend its territory by quote-unquote any legal means. So Abiy Ahmed's port deal is problematic. It may lead to a conflict between the two African nations, and Somaliland could get involved too, leading to further chaos in the Horn of Africa. And this is Prime Minister Abiy Ahmed's latest contribution. So ከም Abiy Ahmed እቲ ድሌት ናይ ኣፍ ደገ ባሕሩ ኣቐዲሙ ብምስራሕ ነቲ ዞባቲ ኣብ ካልእ ዝገደደ ፀገም ምስ ሶማልያ ኣብ ውግእ ወይ ካብ ዕግርግር ንሶማሊላንድ እውን ተመሳሳሊ ክልክም ነቲ ዞባቲ ድማ ካብቲ ዝነበሮ ኩሉ ግዜ ናይ ዕግርግር ዞባ ካብ ምዃኑ ናብ ዝገደደ ዓዘቕቲ ክወስዶ ከም ዝኽእል ምስቲ ኣካይዳ ናይ ኣብይ ኣሕመድ ብተደጋጋሚ ኣብ ዝሓለፈ ዓመታት ዝኸዶ ዘሎ መንገዲ ተወሳኺ ይኸውን እናበለት He's been the Prime Minister of Ethiopia since 2018, and in this period he has overseen 3 major civil conflicts. He has also caused Ethiopia's relationships with its neighbors to sour, and despite this, he remains a Nobel Peace Laureate. His latest move may lead to a new war in one of the most vulnerable regions in the world. I've said this before and I'll say it again. Abiy Ahmed's Nobel Peace Prize is a farce. So ብተደጋጋሚ ነቲ ናይ ኖቤል ፕራይስ ዝወሰዶ ክሳብ ሕጂ ናይ ኖቤል ተሸላሚ ኮይኑ ይርቋሕ ምህላው ናይ ብሓቂ ዘሕዝን ምዃኑ እያ ትገልጽ ምክንያቱ ኣብ መርሕነት ናቱ ኢትዮጵያ ኣብ 3 ዲቕ ዝበሉ ዕግርግርን ውግን ዝኣተወት ሕጂ ድማ ምስ ጎረባብታ ኣብ ዝገደደ ቴንሽን እትይዋ ነቲ ዞባ ድማ ናብ ዕግርግር ዝወስድ ሰብ ምህላው እናበለት እያ ትገልጽ ዘላ ሕጂ ናብቲ ናይ ፕሬዚደንት ኢሳያስ ብዛዕባ ሶማልያ ኣብ ካልእ መደብ ኣምፂልኩም ነይረ መቐፀልታ ናቱ ድማ ኣብዚኣ ሓፂር ናይ ከባቢ 5-6 ደቂቕ ክንሰሚዕና ብጣዕሚ ፕራክቲካል ንሕጅሉ ዘሎ ኩነታት ዝተዛረበ ኢና ድማ ክንርኢ ማለት እዩ ግዜ ከይወሰድኩና ባወዘኩም እየ ነፍሲ ወከፍ መድረኽ ናቱ ቁርፅና ፈጠረ ዋጋ ፊሉና እንዲሁ በብተራ በብህብረ ክፀባፀባ ይጎይን ሓሳብ ከወራርበ ድራማ ኣለዎ ታሪክ ይቕዶ ዋላ ይቕዶ ሃገረ ሶማል ድልየት ናይቲ መንግስቲ ድልየት ናይ ህዝቢ ካብቲ ንሕና እናሓርዮ ንዛረበሉ እንተፈልየ ኣይኮነን ዋና ነገር ግን ናይ ደገ ኢድ ምትእትታው እዚ ነገር ዝኽመፅ የብሉ ሶማልያ ፌይልድ ስቴት ኮይና ክትነብር ክትክእል ኣለዋ ምስምስ መተኣታተዊ ዝኾነ ዓይነት ምትእትታዋት ናይ ደገ ፀገም ኣሎ ሸባብ ኣሎ ሽበር ኣሎ ቴሮሪዝም ኣሎ ከምዚ ኣሎ ናበልካ ብደገ ዝግበር ምትእትታዊ መሊሱ ነቲ ዓዘቕቲ እናቆማጥዖ መፅኡ መመሊስካ ናብኡ ምኻድ እዚ ተበግሶ እዚ ምስ ጀመርና ንሕና ብህዝቢ ሶማሉ ተቐባልነት መንግስቲ ሶማል ተቐባልነት ናይ ፎርማጆ መንግስቲ ጥራይ ኣይኮነን ብህዝቢ ብመንግስቲ ሶማል ቅቡል ነገር እዩ ብኡ ስለ ዝኾነ ስራሕሉ ፀኒሕና
ድሕሪ 3 ዓመታት ሕጂ ንሪኦ ዘለና ግን ሓድሽ ምህዞ ኣይኮነን ነዚኣ መደብ እዚኣ ንምፍሻል ዘይፍተን ነገር የለን ኣብኡ ኣትየን ብዕንክራ ዘለዋ ካብ ዋሽንግተን ጀሚርካ ንዓ ዝኽተላ ሓይልታት ነዚ ጉዳይ እዚ ኣብ ዕላማ ወይ ኣብ ሽጡ ከይበፅሕ ምንቲ ኩሉ ዓይነት ዕንቅፋታት ተመፅእ መይቶም ተቐቲሎም ኣብ ትግራይ ወሲዶሞም ከምዚ ገይሮም ከምዚ ቢሎም ፈፂምካ መወዳእታ ይብሉ ዓዶም ምስ በፅሑ ሕጂ ኸ ምብትታኖም ዝግበር ዘሎ ፈተነታት እዚ ክፍለ ይትኽእልና እዚ ምናልባሽ ናይ ትማሊ ናይ ቅድሚ ትማሊ ኢልና ንዛረበሉ እዩ ግን ናይ ሶማል ዳግመ ህንፃ ዝውንዘፍ ኣርእስቲ ይኮነን ብድሆታቱ ቀሊል ኣይኮነን ብጣዕሚ ከቢድ እዩ ኣብ ውሽጡ ዘሎ ፀገማት ናይ ምግምማዕን ናይ ምትፍናን ፖለቲካ ሰጊርካ ናይ ባሕቂ ውህደት ዘለዎ ኩነታት ከተምፅእ ቀሊል ነገር ኣይኮነን ቁጠባ ናይ ሶማል ቀሊል ኣይኮነን ሶማልያ ብናይ ቀደም ገምጋማት ጥራይሲ 150,000 ቶን ኣብ ዓመት ክሕፈስ ዝኽእል ናይ ሃብቲ ባሕሪ ኣለዎ ካብኡ ናብኡ ብሉፃት ዓይነት ዓሳታት ኣለዎ ናይ ጥሪት ፀጋታቱ ገፊሕ እዩ ናይ ሕርሻ ፖተንሻሉ ወይ ዕድላቱ እውን ገጅፍ እዩ ንኩሉ ነዚ ተጠቂሙ ናይ ባሕቂ ሶማልያ ከም መመሰሊ ናይ ጥሜት ናይ ድኽነት ናይ ደርቂ እናኾነት ትኸይድ ዘላ ካብኡ ትወፅእ ክትክእል ምእንቲ ፀጋታት ኣለዎ ሕጂ እውን ነዳድን ጋዝን ተረኺቡሎ በሃል ኣሎ እዚ እውን ወሰኺ ከም ፀጋ ልዕሊ ኩሉ ከዓ ህዝቢ ኣለዎ ሶማል ስለዚ ነዚ ልምዓት ዕብየት ቁጠባ ናይቲ ሃገር ምርግጋእ ከውሕስ ምእንቲ እቲ ናይ ድሕነትን ናይ ምክልኻልን ዝበሃል ኣካላት ክህነፅ ኣለዎ ጎረባብቲ ከዓ ነዚ ተረዲኦም ክሕግዝዎ ክእሉ ኣለዎም ንፌቨር ኣይኮነን ንህዝቢ ሶማል ግድነት እዩ ኩለን ጎረባብቲ ነዚ ስራሕ እዚ ከብል ኣለዎ ልዕሊ ኩሉ ግን ሶማላውያን ባዕሎም ናይ ገዛ ርእሶም ጉዳያት ክፈትሑ ክእሉ ኣለዎም መተካእታት ዝበሃል ክህሉ ይብሉ ሳብስቲቱትስ የለን ናይ ሽበራ ሓይልታት ምምካት እንድሕር ኣሎ ንሶማላውያን ተኪኡ ነዚ ጉዳይ እዚ ክስርሖ ክእል እየ ዝብል እንድሕር ኣሎ ኮይኑ በየናይ ሎጂክ በየናይ መተካእታ ናይ ህዝቢ ሶማል ልምዓት ክመፅእ እንድሕር ኮይኑ መን ንትክኦ ትክኦ ይብሉን ህዝቢ ሶማል ባዕሉ ክገብሮ ዘለዎ እቲ ሕጂ ኣብ 30 ዓመታት ዝሓሰ ፋሽን ግን መተካእታታት እዩ ሽበራ ክትምክት ናይ ደገ ሓይልታት ክመፁ ኣለዎ ህዝቢ ሶማል ናቱ ልኡላዊ ትካላት ሃኒፁ ጥራይ ነዚኦም ጉዳያት እዚኣቶም ክምክቶም ዝኽእል ንድሕነት ዝምልከት እውን ንልምዓት ዝምልከት እውን ህዝቢ ሶማል ባዕሉ ከብል ክኽእል ኣለዎ ዝግበር ሓገዝ እንድሕር ኣሎ ኮይኑ ኣኽኣሊ ኤኔብሊንግ ዝኾነ ኩነታት ንምፍጣር እምበሪ መተካእታ ህዝቢ ሶማል ክትከውን ኢልካ ዝሕሰብ ውጉይ ኣጠማምታ ክህሉ ይብሉን እዚ ኩሉ እዚ ኣብ ሓደ ሰነድ استراتيجياوي صمدنا من الصومال انتايو كابي جمريو بتاريخ دحري تملسنا رئينا او غزي مغزاتي دحري مغزاتي او زيت مالي حلفه ناي موائل كنتات انتاي نيرو نابي كنخيد علينا اجامنا نغبر ግዴታና ስለዝኾነ ዝንገብሮ ዘለና ገጂ ፋረስቲ ይኮነን ዓብይ ነገር ምን ኣይኮነ ግን ኣብ ውሽጢ ናይ ሓባር ኣረዳድኣ እዚ ጉዳይ እዚ ክቕፅል ኣለዎ ምክንያቱ ሶማል ናብ ንቡር ተመሊሱ ኣካል ናይ ዞባ ኮይኑ ግቡእ ኣበርክቶ ክገብር ናይ ዝኾነ ሰብ ሕርያ ወይ መማራፂ ይኮነን ግድነት እንሰርሓሉ ኣለና ሕጂ ከዓ በይና ጥራይ ዘይኮነ ምስ ኩሎም ጎረባብትን እናተመኻኸርና ብቐንዱ ከዓ ምስ እቶም ኣብ ሶማል ዘለው ትካላትን መንግስትን እናተራኸብና ነዚ ጉዳይ እዚ ከነማዕብሎ ንክእል ሕጂ ዘሎ ቃልሲ ንዕኡ ክትገብር ዕንቅፋት ኣብኡ ኣትዮም ዘለዉ ሓይልታትን ነዚ ንሕና ንሓስቦ ሶማላውያን ዝሓስብዎ ንምዝራግ ዝገብርዎ ምናልባት ኣብ ዝመፅእ ኣዋርያ ክንሪኦ ኢና ዝርዝራቱ ሓደ ብሓደ ክግለፅ ኣለዎ ህዝቢ ሶማል ክፈልጥ ኣለዎ ዞባ እውን ክፈልጥ ክኽእል ኣለዎ ሕጂ ገንዘብ እናሃብካ እናዓደካ ሚሊሻታት ክትፈጥር ኣብ ናሕድሕዶም ሶማላውያን ከም ዝናቆቱ ክትገብር ሰሜን ደቡብ እናበልካ ንክልተ ሶማላት ከተዋቅዕ ምፍታን ኣብ ውሽጢ እንዳታት ምኑቃት ምዝራእ ንሸባብ ከዓ ምቹእ ባይታ ምፍጣር ዝበሃል ዝካየድ ተዋስኦታት ፒአር ናይ ህዝባዊ ርክባት ተዋስኦታት ንዝኾነ ሰብ ከጋግዮ ይብሉን ሶማል ትኸውን ዶ ኣይትኸውንን ሶማል ናብ ሃገር ትምለስ ዶ ኣይትምለስን ናብ ንቡር ትምለስ ዶ ኣይትምለስን ዘከራኽራ ርእሲ ኣይኮነን ሕርያታት እውን የብሉን ሓንቲ ሕርያ ነዚ ዕላማ እዚ ክንሰርሕ ንክእል ኣለና ናይ ገዛ ርእስና ዘቤታዊ ጉዳያትና እናሰርሕና እቲ ዝገፍሐ ዞባዊ ምትሕግጋዝን ምምላእን እውን ዝውንዘፍ ስለ ዘይኮነ ንክልቲኡ ፃሚድና ክንሰርሕ ናይ ግድን ስለዝኾነ እዩ ከይድካ መወዳእታ ግን እዚ ናይ ሶማላውያ ስለዝኾነ ንዓታቶም ዘብቅዕ ዘኽእል ደገፍ ክግበረሎም ክኽእል ኣለዎ ንዕኦም ተኪኡ እዙን እዙን ከምፅእ ክእል እየ ዝብል ኣብ ሶማል ግን ክጋገ ይብሉን ንዓታቶም ዝግባእ ሓገዝ ክገብር እምበር ንዕኦም ኣውፂኡ መተካእታ ክኸውን ፍትን መሊሱ ነቲ ጉዳይ ዘመሓላልፍ እምበር ዝዕሪ ይኮነን ክቡር ፕሬዚደንት ሓድሽ ፕሬዚደንት ናይ ኬንያ ከም ትሪእዎ ዘለኹም ፕሬዚደንት ኢሳያስ ኣብ ከምኡውን ሃገር ኤርትራ ኣብ ልዕሊ ሶማልን ናፅነትን ሓድነትን ዕብየትን ናይ ሶማል ተሪር መርገፅን ኣካይዳን ዝነበረ ሃገር እያ ዕድል ኣይገበረትን ሶማልያ ጎረባብታ ኣይኮንናን ንሕና
كمون إيرترا نبعلا أبزح شجرات زنبرت حجر كم مخانا متن أبزوان زون انتخوني إذا كنت هاد كابز قاتم منقست إيرترا زخوني يكون مجلتي كوتس بزي مخالو صبغ تسمعنانه سلامتاي زيد ما حركه بتصبغنا يتمنقست إيرترايو تقالاتيفو زخونة نجر زي زارب مخانم بفلا كم زعينة sensitive topic تاخد جبرات خل كاسيل كحدي كاخد جبرات كلا لك ولا قا بزح كزارب زخلين كليك أف زخلين كونن زخلين تكبران تلو هدي إلهم يريوم هلاهم بفلا كم زكونتات على ملوزت متوزع لكونتات إيرترا تارجت كي تخون من تزلو كونتات هدي إلهم يريوم هلاهم صبق كوين رخيبيانه ولا قا إيرترا مسومال ترير مرقس زلوا ويكا نصور زخونه متكل زلوا انت خونت نسومال دما بتغالمت انك تحجزانا برغونه تتكيد بزح تسعر لازم نبرت حجر كو انت خونت بتزلو كونتات ابجمد بمتاو ايرترا بزياوان زيار رسادنينا ابي احمد كعغرغر كله رسادنينا كم زخدتو رسادنين كمالت فريقا مالت ايكونن اغرغر كبر كله افكا حسكا سرحكا ترايتو كيركا مخات تمساسال عجون الدراما كتوكا زغل كونتات يفطرالو نخل نراغا اتا العما خاطراي اتا العما خاطراي انا تصير كمخات نزخونه يكون حيلي كمزي بروباغندا انصار كانوا خغبرو مخنيات زي مهاب سلازي تخكلنيا منقدي اي هوب كتاب ابزي ساعات زي انا ذا فيديو زغبر لا زلخو منكس إيرترا زخونه يكون فولي مغلص ايوصن which is really good تزخونه يكون توبيك كون اي تتقسن بتو خينو إثيوبيا دما بحر عبد دراماتيا سلازلا إيرترا نستوسن غزي عرفت تركبيا كاب إثيوبيا عرفت كان حوار زبنا يكونون اب تويتر نري مالنا دحري زي امس وددت كان بعصب قصنا قلقلي لهم زغور له ترى اكتيفيستس كن بحفشه إيرترا تكون تعتتي رجي الى تريوم هلاوا صبق كوين رخيبه يعني بتمساسالي حنتي بي بي سي زواتني راح ترزبل خنريا. Because I spoke to Zemedene Negatu, who's a political analyst, who joined me from Addis Ababa. And he began by reflecting on what this particular agreement means. It's very positive because, as you know, Ethiopia has been looking for a sea outlet of its own. And, since 1993, it's been a landlocked country, so it had to use neighboring countries' ports, like Djibouti in particular. Ethiopia will be getting approximately 20 kilometers or about 12 miles of coastline, sea outlet for its own use on a 50-year lease basis. So this achieves one of the primary objectives of Ethiopia since the last 30 years, actually, since it became landlocked. As you know, Ethiopia is today the third largest economy in sub-Saharan Africa after Nigeria and South Africa. So it is a very large economy, 127 million people. So the growth of Ethiopia, the growth of Ethiopia's economy actually benefits the whole of Eastern Africa, not just the Horn of Africa. Why did they settle on Somaliland? What comparative advantages would there be for this? Considering the size of the Ethiopian economy, not only today, but in the next several decades. I mean, there's a forecast by Goldman Sachs, the big Wall Street investment bank, that in the next 40 years or so, Ethiopia will be amongst the 15 largest economies in the world. Okay, in the world. So anyway, بزح هتوقتويو منالبات تزبلو زلو إثيوبيا أفدق بحر يدليايو أفدق بحر زي بلالاند لوقت كوينا نوح سني هيا عبو قطبا بأفريقيا زلو يا مبل سالساي زعبيه قطبا لوا بومنتر أفدق بحر زحج رخيبات زلا أزيا قداسي كباب 10 كيلومتر سفحة زلو قمنا بحر بمركبة إثيوبيا بزح أدفانتج كباي غليو قال لك كابتن فاينانشال أناليسيس ناي وول ستريت جولدمان ساكس إثيوبيا بإسراء 4 بيلاسي قال لك كابتن زعبيه قطباتنا عالم كتكون يايلو قامي قبر الله يبلع له كندا كساب كندو كتصنع انت خيلا صبغ مرحنا تنتصني هو نابو خوينو العليو انتخدت وندس بلنانه بز حجز خدوه زلو ريكلس بلو ويك حدقኛ መንገድ ዝخدوه زلو ግን ኣይኮነን ብቁጠባ ኣብዝለ على درجه كله كم ሃገር كما ንቆፅሉ ከማን ብዙሕ ሓሳብ ዝጠራጠሩ ከም ዘለው መገንዛብ የድሊ ስለምታይ ትዘለው ውሽጣዊ ኢትዮጵያ ክሳብ ሕጂ በዚ ሕጂ ዘላቶ ፀገማት ቀደም ተበታቲናውን መሃለወት ግን ምዕራባዊ ዓለም ክትበታተን ስለዘይደልያ ብዙሕ ደገፍን ብዙሕ ሽፈነን ብዙሕ ጉልባብን ስለዝገብረላ ከም ተኻሎት ንሽተይ ነቃ ምስ ረኸበን ላምባ ክቁስቁስሉ ዝፍትኑ ንኢትዮጵያ ግን መብዛሕትኡ ግዜ كبرت هاجرهم نتحوكت كتفولان كشفافن ولان زفتنو بزحت حيلتا سلازلو تهاجر تغتصل الله بحفشاجن تكونتات بكل مداي نزي مسل مالك. There is geopolitical politics because the port itself in theory would be administered by the United Arab Emirates.
and Arab nations are having an influence across the Horn of Africa. The UAE obviously also backing one of the sides in Sudan. It's also had influence in Libya. How much of a concern is that, or is it something we should be considering when we're talking about these relationships between Ethiopia and its neighbours? I mean, there's no question that there are other geopolitical dynamics that are at play, and they will crystallize in the next few weeks and months. And certainly Ethiopia's now announcement was, even though it was dramatic, it was not entirely unexpected. In fact, the Prime Minister of Ethiopia was vocalizing his country's desire to gain access to the Red Sea, but they could have achieved that very ولا كو أفدق بحري كرغبو يبحال انتلو تأفدق بحري نبعلو تودب بربرة بيو اي ويكا بإمارات يزونان سلازي دراما دا يسرح زلمبر أفدق بحري كابواقاتات كدعني يكونوا ان چاينا زغفلو وزلو ان چاينا نجبتن نيو اي كخفلو يمنا إمارات كخفلو مخانميو اتعونكو كم عباينات بتشيء زلافزي نيشتي وتهدراو مدبر نخو قبريو سلازي توتهدراو متبر ونبعلو كم زحت قلا سبات كم زبلو زلو ات مدبر زبحال زلو نبعلا يو اي سراوي سلازي بلا حيل بحرنا إثيوبيا تتكيما لناتا أجندا نغتسالت نتسراويت نغتكم تتقاملو زلا قلبابي زبد زرباون يخيرالو سلازي نزكونا تاتزي ملو بملو إمارات تزورو خمزلا بيتري تمساسال زنا إثيوبيا ناي سومالي لاندن كايت كلو نايتي نساتهم زكو عصروا في السودان تحميت زبحال دما مسكالي تناي قرم برايم مينستر زنبر ناي السودان مسو ركب يقبرالو مخنياتو تناي قرم برايم مينستر سيفيلا برايم مينستر زنبر ناي السودان اب يو اي تحدي مني رابو تقميت نيرو سلازي كاومتيوم ابا اديس ابا كم سمع سلام جيروم قلمل نابلو يفرارمو مالو سلازي بحفشا بمولوتي بدحر مغارجا إمارات يعتقبر زلات كنتات إمباكت انتاي بحلالو زناي سومالي لاند بريزيدنت كتاك بعد سابا ني أبو دابي فلاي كبر كم زخلن مس مرحتنا يو أي كراهم مخانو نساتمون تقبلنا تكبوا مخانو من بتزمادي عد إنجليزون أب يو إن نتكيز إذا كتقربات خيلها زبل زرباتات بستفل عليه مدايات ينفس على توري زخا مستكالي نسمعون نريون زلنا أنا يزوبا وحيلتات فلاي حجرات عربة بتزوبانا وزقبرو زلوا أبركتو بفلاي دما إمارات أبتيك أرنا أفريقيا يكون بكال حجرات أفريقيا بسودان بيمن كمونا بليبيا تقبرو زلام تتتاون الصوماليا وننوي حوان زي كنتاتنا بيجلس وتخيط كم زغيل حبيرنا كنرينا بريزنت سياس ونبت زربانات بتدقى قامي تقصنيرو كله تنا عليتنا جلس ولوز نبري بتزاوى الشمس لزي ربع زنا برنبر نعاتاتني زغلس نيرو بتخوين بتجن صغينا كن عزبينا إيرتراغنا في زوانزي لك كم تمنقس زخط لزلو تميلكا من قد خام كبار تراي تي منقستي زخوني يكون مجلس كهابي يس من الصوماليا زلو سنة جروبة الناس بويجن أبديع قداي زياجن إتكا خي حوسكا صغير كغطريا كلالكا قداي معبالي خان قداي إكونا خان قداي كالس التاوي ربحتات كان كما يجير كاكاب جران كالن توتسمبر هجي توساخي أب كالس أجمعات ديم تاو زبر دي تعلني مغنياتو إثيوبيا بزح زراياتن نقفتن بدحر مقارجة خنزلوا بتكون تادنريو سلزلنا سلدي I hope كلك هذه حبريتا وسيتكم كتكونوا لايك جبروا سبورت جبروا شير جبروا أكلنا إذا channel كونوا ناتكم ريتو ناتكم حسابات توسخ ريتو أنا زوج دل كونتلو دما حبريتا محابن متكاسن نباهم نقط فنابلكو نيلو معرستي أبز خودي أبكال عرستك سام الرخب دحوم كنوا لكم تتصبغوا أب هيوتنا سربة تخاولو تخين جبر ندلدو مبار ندل تخينا لزن سلسلة تنكتل مجمريا يوحد بزح جنزب كاب بانك بنات أنا تبانك زقلقل زلو نعخان خجلجل أب ستوك ماركت إنفست برو ويا كريبتو إنفست برو الزجن فليت كان على اللي خان بوحس من قد تاخذ جبران تخيلك اتزبلت أيوه وصر غلطة تعرس راح كانت مرتخان عكند تيفن يوتيوبن كالن جزيها تباخن نعخا خطر مكان خل نصبح من قد عودت هنا كازغل كلتات نخت معبل مصحف من باب ديو كورسات موساد ديو اب انترنت ريسيرش بباردو جزيها تتعملوا تاسال سيت دما لو من عخا صباح دما ندك خا كون زغل بيزنس دي جزا اب افريكا كجزء وطني هالخا نزمن قد زك حجزنا زغل استفل عليه كورسات لنا اعطيكم ريكم حبريتا وسدوا برقص ما كتعمكم يخل